Chini Barotha India wo kotorma durgotna wngwi mano. O durgotna wo 35 lakh jon borok no thöyui thangmano. Asuk lakh jon borok thöyui thangnani chance tongo a durgotna wo. Jora tongsani a durgotna no mwthakna belai kheno important. Tamni hinkhe 35 lakh jon borok oroni kokya a jagao nung ang ni nokhung ni borok joto no wngbainai. Tamil Nadu tei Kerala ni kwsaro tongnai. Kaisa 123 years kwsam Mulal Periyar Dam baina nai tongkha. Abo fatina nai tongkha jodi amo bai thangka hingkai agan gini tongnai 5ta district tei 35 lakh jon borok o barni bisingo habui thöyui mano. Bullob area dam swnamjakmani tabuk subjorat 123 years wngkha. Abo 1895 bo swnamjakmani tei abo swnamani 80 bosor ulokheno a jagao crack phatinani chengkha. Phiaba tabuk hinkhe teibo bosor lai thangmani yagulo teibo se crack kotor phatinani chengkha. United Nations rok borok niji no recently ODM no toi borok Indian no warning bo rwkha. Abono kari bo IIT rok ni Kerala State Disaster Management Department, Indian Lawyer Association, tei kwbangma no sabor saimanya top institution rok a jagao detail investigation rok khlaika thangwi naikha. Tei a jagao conduct khlaiwi saimanka je borok jotoni no kaisa no opinion je o dam no jora tongsani replace khlaya hinkhe obo bar bai 35 lakh yakhe ba 40 lakh jora teikhe borok thöyui mano hini sakha. O dam no replace khlaiwi kwtal dam swnamna nangnai jesake phano taratari khlaiwi wngya khele belai kheno durgotna kotor gotinai hini sakha. A jagao je institution ni borok rok conduct khlainai rok. Tamni hinkhe kaisa dam ni average life expected শুধু 50 বছর ন bini life je tikiwi tongmani joto 50 বছর joratoi no phiaba borok ni hingkhe o dam ni 123 বছর wngwi tongo. IIT report ni onusare omo sajago je jodi a area o 6.5 Richter scale ni bagwi bo kaisa earthquake phaika hingkai o dam a earthquake no joto baiwi thangbainai hini sakha. 6.5 Richter scale o jodi norok o dam ni location phano naikha hingkai obo pura area kaisa major earthquake prone zone tei kaisa kok amoni slai phano joron slai important metai rok obo ta phano ta khlaitung jodi o dam o kuno moksa phano crack wngwi phatiwi thangka hingke sudumo kaisa simi baigalak o dam. Aro ni hoite ongkhormani 53,000 crores ni tui tei kwbangma malba bini logi joto uriri nai. Yes, tamni hinkhe o dam ni location no kisa danger jagao. O dam ni exact uklogo tongo iduk ni dam. Iduk ni dam ni uklogo tongo Cheruthuni dam. Tei omani buskango tongo yakhe bagana tongo Kulamami dam. O je buskango dam tongmani obo jodi baikha hingkale obo kaisa jotno danger effect khlainai chini Barotha ni bagwi. Aro jodi dam baikha hingkai obo eklogi 4ta dam bo bai thangwi mano. Tei aboni bisingo bo Iduki dam wngkha Asia ni kaisa largest dam hini sinijago. Hinkhe just imagine khlainai di obo India ni bagwi busukchi kotor disaster hini wngwi man. 4ta dam phatinai eba kheba bainai obo kuno normal kokya omo belekheno kotor kok. Hinkhe kisa agini kok no sanainai 1979 no Gujarat o a jao kaisa dam tongo aboni bo wngkha Morbi dam a dam baiwi tei a dam baima bai amsake major kotor flash flood wngkha amo bai 25,000 borok ni langma arina nangkha. Hinkhe wansubinai di chini desh eba khebe chwng tongwi tongma jagao kuno time phano bufru tamong thano saimanya o dam rok ni bagwi
joran slaila sijangnai kok hinkhe omose chini desh ni je party khlainai to rok borok rok kwbangma neta khlainai rok obono tui shudu politics no simino thepawi tonio Kerala tei Tamil Nadu ni kwcharo wngma bai ordem borok masa tei masano simino poja horlai tonglaio bobo bono dagio haike ma politics phinlai tonglaikha thanglaioi hinkhe sengmung hinkhe omose Tamil Nadu ni sarkar a dam no tui tangoi interfere khlai tei Kerala ni government hinkhe Tamil Nadu no tangoi expecting khlai tong tamni hinkhe abo Kerala ni status e klaio hinkhe ba Tamil Nadu bini rajyo phaioi bini odem no repair khlai rina hini tangoi expect khlai tong tei obo no opura kahani ni kaisa irony among kha kaisa kotor malo ful obni bagui no masate masana phinma bai amsuk jungjal kotor aste aste chengjagui tongo odem prai tabuk ni simi 123 years sakang songjajangnamani phia ba masate masana phinma bai tabuk sukjora ke bafana bono repair khlainai koroi actually odem ni story belai kino interesting 1890 so pura India jefru British rajo tongo te obo pura elaka Madras presidency o bo khopjago te ar jaga ni pura area ni district go major droughts bo wngwi thangka ar jaga ni je area jotono hakran wngwi tui koroi wngwi thangka harok bo jotono fatijak wngwi Madurai Theni Sivaganga Ramnathapuram and Dindigul mo joto district je Tamil Nadu khopjak mani tei tabuk sukjora obo drought kurun area ono khopjagui tongo phia babu afro hinkhe borok ni situation tebo hamya tongmani so borok ni o drought case problem no solve khlainani bagui afro ni secretary of state ni British India Travancore ni raja Sri Molum Tribunal borok khorok ni kaisa deal sign khlaikha British India ni plan wngkha Gana o tongnai Periyar Nadi abo west ni digio kosogui thango a kosogui thangmano jodi muthagui jodi a drought je jaga tongmani ayang digi khegui rokha hangke a jaga jodi tui wngkha hangke je crack tongmani obo joto hambai thangbai nai te tui ni problem rok bo joto afrungke chabai nai hinui video belai kheno logui thangnai aboni bagui next part mastanam sinai tamni hinkhe o story to amsa jara to muthagya je bor ni kasar ni joto story no tongo baksa saimana muchung hangke norok ano comment khlai sadi norok bagui ang tubui phainai baksa borok sao video no tangoi full reya hnai video no full na thanga hangke 30-40 minute abo haike no kawai thango amni bagui ang je jago tongo o jago net problem plus minute kobang hangke MB bo kobang GB rok se kawai thango abagui je sikpano kotor ka snamdi amsungno tebo problem kotor achayo hinai no angbo kiji part khlaioi video rinani nango hinkhe norok okok no bujioi nadi norok baksa joli jago video no part 2 hini sawoi part 2 khe roya hinai hinkhe norok jodi part 2 sinai muchung hangke norok kobang part 2 hini comment khlai di masamang ni roma bai angbo rina musungya wngwi thango abagui hinkhe amsuk jora no sana muchungo norok jodi no naina muchung hangke norok joto comment khlai sadi nai simi ta thangdi hambai joto no paithak jora naimani bagui